Emang males dia. Istirahat dulu kali bang ini. Istirahat bang, 12. Banyak Lohor ini mau lohor. Iya mau lohor lah johor dulu. Kalau gua bayar mahal-mahal kalau lu yang pada kerja lu. Punya duit kagak lu pada? Banyak. Hah, punya duit kagak lu? Kagak. Lu Kagak. tadi belum banyak. Lu punya duit kagak? Agak. Agak. Duit ya. Bagi kan. Lagi apa lagi? Melarat banget lu. Itu ah, mau ngeluarin duit ini. Nah itu tuh. Berangkat pada lu. Itu tuh. Jadi kagak punya duit? Kagak. Sama. Ya.